Now ci min di̱i̱t ku ben. But then bi question kulɛ ben ɛ ɣöö kä batdɛ lɛ ŋu, batdɛ ɣöö ji̱n wi̱cdu cɛ tekɛ mi cuali slave mentality. Ala ji̱n ci rɔɔd guiy ɣöö ci thil luäŋ. Now the only way ɣöö bi survive. The only way ɣöö bi survive bi rɔ thiëŋ jɔɔr ram mi bi ji̱ gaŋ. Now ca ram mi nan bikɛ ji̱ gaŋ ca ji̱ ɣöö ɛ ja̱ŋ. Ci jɛn nɛmɛ go̱o̱rä ɣöö bia liŋ ɛ gɔaa yɛn Nuääri kɛ ɣöö dhɔran yɛn dee däk baŋ gääri. Mi te wun ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ni cärkɛ ti kɔn tekɛ thi̱n bi rɔ kulɛ thiec ɣöö why. Ɛ jɛn go̱o̱rä ɣöö bä nɛmɛ bä interview kä yɛ psychology. Mi cuali Nuäär, I mean psychology go̱o̱rä ɣöö bä introduce kä yɛ. Kɛ ɣöö dhɔr cɛ dee däk baŋ däkɛ kɛ reason. Slave mentality ɛ jɛn däk dhɔran walɛ. Ɛ jɛn mi nɛn ɛ gat kɛ to̱l ciɛ cɛ kɔ jiök kɔn Gabal. Ɛ ɣöö ɣän ci wëë kä ja̱ŋ i̱ kɛ ɣöö i̱ ɛ kumɛ. Wakɛ kä ja̱ŋ kɛ ɣöö Salva Kiir. La kɛ waya cɔl quote and quote. Salva Kiir bä gat kɛ to̱l ciɛ bä quote, quote and quote. Salva Kiir ɛ jɛ ram mi tekɛ power, ɛ jɛ ram mi tekɛ luäŋ. Kä cɛ Junubin diaal nyan. Ciɛ dee bi luäŋ lɔw kärɔɔdiɛn. Kä riɛn ɛn tämɛ ɛ jɛn exactly mëë ruac kɛ Kun Puɔc Pan. Kun Puɔc cuɛ dhɔr kɛɛliw cuɛ condemn dhɔr Nuäärä cualɛ jɛ IO. Yɛn mi IO mi la ruac yɛn ni tɛɛr yio̱w ma ca̱r mi ba lony ni tɛɛr ŋum bia lɛl. Ala wee mi ci kulɛ wä wi̱i̱dɛ. Mi ci wi̱c Kun Puɔc ciɛ kulɛ lɛp inɛ ciɛ kulɛ guiy ɛ lɛ ŋu mɛ kulɛ ruac kɛ jɛ nɛ. Mi ruac kɛ Kun Puɔc kɛ ruac ɛ dan. Ɛ jɛn mi cual slave mentality kɛ ɣöö slave mentality ram mi pɛy. Diɔ̱k ti la tekɛ jɛ ɛ ɣöö mi nhiam bɛ car kɛ kui̱ security kädɛ. Rɛwdɛ tɛkɛ mi la cual kɛ kawai obedient. Obedient gari lɛ ŋu kɛ thok Nuäärä. Gɔri ɛ gua̱a̱ mɔ ji̱ ram mɔ mi ciɛ liŋ ɛ gua̱a̱. Obedient. Ci jɛn. Obedient, I think ɛ ɣöö ji̱n bi ram ɛŋa bi respect ɔ kiɛ ŋu. Gɔri ɛ gua̱a̱ mɔ luäk ɛ ji̱ ram mɔ. Ci jɛn. Obedient. Ala ɣöö ji̱n bi ɛ guiy ɣöö ji̱n ci thil luaŋ rɛy tëëkädu. Ɛ? Ala ti kɔn bi ku depend thi̱n kɛ ɣöö ji̱n ti kɛ slave mentality kɛ liŋu kɛ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱. Ɛ? Gua̱a̱ ɣöö yɛn Nuääri dhɔr mi däkɛ banɛ ŋa̱c ɣöö min däk dhɔran ɣöö liŋu. Rɛwdɛ kuɛlɛ mi nɛn in tämɛ. Kuɛlɛ mi nɛn bɛ kɛ ɣöö biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö ruac latdä mɛ tɛkɛ thuɔ̱k mi di̱i̱t. Mi te jɔɔdɛ. Ci jɛn. Kuɛlɛ mi nɛn in tämɛ mɛ te ruac thokdanɛ kɛn gari kɔn diaal kɔn te kä Jubɛ. Cɛ kɔn lar nɛn. Mi ci raan jiök gari. Kuɛl guiy bɛ. Gar gul nɛn muɔɔr dɔɔŋ nääru ŋu. Jɛn ɔn ca nɛ la jiök ji̱ gar kä ba ku lɛl di. Min kui̱cɛ min kenɛ ŋa̱c. Ci jɛn. Ɣɔ̱ diɔ̱ɔ̱kdiɛn kä ti kɔn in, min kulɛ bɛy kä mi cuali slave mentality. Ɛ ɣöö nɛnɛ bi raan ala carɛ bɛ guiy ɣöö ciɛ duɔ̱ɔ̱r. Ala ambition, mi ji̱ ram mi tekɛ very ambition. Mi ji̱ ram mi deri carɛ kui̱ freedom. Tɔ diaal tɔ bikɛ pa̱r wee. Kɛ ɣöö guiy yɛ ɣöö ji̱n ci thil lua̱ŋ. Mi nhiam ci rɔ dee luäŋ kɛ lät kä ci dee pur kɛ kak wala ci dee lät, biɛ guiy bä ɣöö cäŋ ti kɛ dream. Ɣän dee lät kɛ building mi di̱i̱t, ɣän dee bank dee lɛp dee tekɛ my own bank. La guiy kɛ cikɛ dee luäŋ. Ci jɛn ala ti kɔn kula ti la kuran kɛ la car la jɛn ɣöö ɣän dee nɛmɛ lɛ dee lɛ nɛ. For example, ɛn täm mɔ tekɛ kä Jubɛ la raan a guiy ɣöö ɣän mi cä wä. Ɛ cä wä jal dɔɔr kɛɛl kɛ na thilɛ mi bä luäŋ ɛ läni. Kɛ riɛn ɛn tämɛ kän ɛmɔ ɛ very big ambition. Ɛ wee ji̱n, for example, ɣän cä la lo̱o̱ wee bä rɔɔd lar ɛ example. Dee raan wee ɣän cä dee jiɛn ɛ Canada bä wä jal rɛy ruɔ̱ɔ̱p ni cië mëë kɔ jal rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Mëë wä puakä pi̱w ti thi̱n ɣɔn ɛ kɔ ben tekɛ mi cä lɛ mi di̱i̱t. Dee raan wee ɣän cä bä wä lɛl. Why? You have to do it. Kɛ kui̱ nɛɛnikun. Kɛ wee kuëë lar wee kun puɔy. Riek Gai Kok. Ŋuɛn min tuëël. Kua wee, kua lul, lol ruɔy, lol gar kua päl. Kua lol wi̱cdɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn ruacɛ kɛ nɛy ti ŋuɔ̱n ɛmɛ. Nɛy ti dɔ̱ŋ, I don't know. Nɛy ti tɔ̱ mi cikɛ jiɛɛn. Ɛ ca rɔ pull up kä kumɛ mɛ kukɛ lɛ wee dee thil luäŋä. Ala ambition, ambition. Malɛ, malɛ kɛ ruec. Ala ambition du. Min ca kulɛ yiëë kɛn kɛ ɣöö car kɛn ɛ cikɛ thil luaŋ. Kɛ ɣöö tekɛ slave mentality. Kɛn mi cikɛ jiɛɛn kɛn kumɛ nɔmɔ dee lɔ cɔl kumɛ. Lakin ca jɛ nɛn ɛ kɛn. Ca jɛ luäŋ ɛ nɛn ɛ kɛn. Kuäär nɔmɔ la nɛn ɛ ram mi, la nɛn ɛ ram mi ŋuɔ̱t. Ku their own ambition mi ci tekɛ slave mentality. Rɔy ɛmɛ mi ti jɔr, gua̱a̱ lat jɛ pan. Ram ɛ lat jɛ nikɛ 18 something. Ɛ wur mi cual ni̱c. Nɛnɛ gat ja̱a̱n tämɛ tɛkɛ ŋa̱dɛŋ. Tɛkɛ German. Bɛ rɔy mɛ bɛ ŋa̱c gɔaa. Ala philosophy ni nyin German kɛ kɛn dee cɛ study gɔaa. Rɔy mɛ lat ɛ wur mi cual ni̱c. Friedrich Nietzsche. Ba wee Nietzsche, Nietzsche, whatever ciɛ cɔl, cɔalɛ Nietzsche. Ciɛ jɛn. Cɛ na jiö wi̱c muɔ̱ɔ̱n, nɛy ti kɔn in ti la wi̱i̱ freedom, freedom, kɛ nɛy ti te wi̱cdiɛn kɛ slave mentality. Kɛ nɛy ti thil ambition. Ciɛ jɛn. Ɛ jɛn exactly mi nan te gar kɔn tämɛ. Kuɔ gar kɔn ci kɛn ɛ guic ɣöö. Okay. Ɛ ɣän Riek Gai Kok mi tek wec lɔɔkä mi di̱i̱t inan. Ɛ ɣän Luurɔy Kɔŋ mi tek wec lɔɔkä mi di̱i̱t inan. Ɛ ɣän Kok Ruɛɛ ro̱l pan gak inan ɣeeliw. Ɛ ɣän Gaat Miny Tuil. Ɛ cuakɛ ni Gaat Miny Tuil. Ro̱l ben tiɛw inan ɣeeliw. Ro̱l bul mi inan ɣeeliw. Ɛ ɣän wur mi yɔl kun puɔy. Ro̱l cië läŋ inan. Ro̱l gac jiöw inan. Inɔ, inɔ. Kä kɛn ci raan ɛ guic ɛ ɣöö ɣän mi cä wä thi̱n. Mi cä wä thi̱n. A cä wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ cië ma̱a̱ri. Ja̱ŋ ɛ walɛ dee pɛk. Ci kɛn ɛ car inɔ. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö their ambition. Mi la te raan kɛ ambition. Ciɛ jɛn. Cɛ jiɛn. Min ci duɔ̱ɔ̱k kä kɛ ɛ slave mentality. Slave mentality mi luɔ̱ni ɣöö mi nhiam ca la̱th ni diɛ security ca la̱th nhiam. O ɣän mi wa̱a̱ ja̱ rɛy duaar dɔ̱ŋ tɛm mi dee ŋä wä nä kä ja̱ŋ mi bä ŋäc wä käp. Mi wa̱a̱ wä lar ɣöö ɛ ciɛ ma̱a̱ri i̱ ca kä nä. O ɛ ɣän ba ŋäc wä lel nɛ kä Jubɛ. Ɛ ay tämɛ wuni Jubɛ nɛmɛ ci na ruac thi̱n. Ɣä mi ci dee wä ruac ji̱n ɛ ba ilel nɛ kä riɛ nɛn tämɛ. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö mentally. Min nhiam ci raan ɛ pär wee ɣöö ɛn nɛmɛ wec gua̱a̱r. Ɛ jɛn wec ëëdan ɛ ci nɛy ti 2.5 million Nuääri. Kɛɛl kɛ Junubin cikɛ li̱w thi̱n. Ɛ walɛ caŋ dee bi ya̱a̱ thi̱n. Kɔn nɛy tëë kɔn ɛ ci li̱w, li̱w kɛ kɛ ciötdä. Ci kɛn ŋot kɛ mi car kɛn ɛnɔ. No. Kä riɛn ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö wi̱cdiɛn mentally cä ŋot thi̱n. Ala wi̱cdiɛn ma̱a̱nydiɛn mentally cä ŋot kä ɣöö ɣän dee tekɛ ambition. Dee ciɛ kɛ to̱r gilɛ. Ɛŋu cä wëë li̱w kɛ ciöt wecdä mɔ? Dee ciɛ kɛ Peter Gatdet. Ɛŋu ka̱n, ɛŋu cä ŋuäni wä dee wä li̱w dɔɔr? Dee ciɛ kɛ taŋ ginyɛ ŋuäni wä dee wä li̱w dɔɔr. Gar kä mëë ku li̱w ni Ga̱a̱c Tut. Gar kä mëë ku li̱w ni Jɔ̱ɔ̱n Kulaŋ Päl Wiɛw. Gar kä mëë ku li̱w ni Cuɔl Dɛŋ. Gar kä mëë ku li̱w ni ŋa. Dee lɛ bä kään ɣän. Thilɛ nɔmɔ wi̱cdiɛn. Kä riɛn ɛn tämɛ thilɛ. Kɛ ɣöö cikɛ tekɛ ŋu, cikɛ tekɛ mi cɔal slave mentality. Tɛ mi la lar kɛ Nuääri mëëdan. Ba wee ɣän gar ɣän cɛ da̱a̱ jäŋ, jäŋä. Imagine, ji̱n now, ci ro̱o̱n jakä pɛy mentally. Ala wee ji̱n yieen kɛ suit. Bi yieen kɛ suit. Bi wee wi̱i̱ kä muktäb. Bi wee lɛɛl iŋu. Lakin ji̱n, a ji̱n ja̱ŋ. Kɛ ɣöö ji̱n, a ji̱n ja̱ŋ jäŋä, a ji̱n pɛy mentally. Mi nhiam, thilɛ ji̱ order. Thilɛ ji̱ ɣöö muktäb walɛ, bi na jiö muktäb ba lɛl nɛ ciɛ ta̱a̱ na la lät kɛ ji̱ kɛ muktäb. Thilɛ. Kä riɛn ɛn tämɛ. La li̱i̱p ni ɣöö. Ɔ kɛ run waŋ. Salva Kiir wä yiëë. Salva Kiir wä yiëë. Salva Kiir jɛn ten kɛ ɣöö ji̱n mi nhiam. Di ɣöö mi wee kään kɛn i̱ word. Pala kɛ kɛ tɔt. Nɛmɛ cäŋ jakä very interesting. Ji̱n di wä jɛ kɛ nhiam. A wee ji̱n mi Kiir i̱ word. Salva Kiir wä yiëë. Salva Kiir wä yiëë. Ji̱n mi Kiir yɛ lar. Di ŋa̱cni wä ji̱n ba ji̱ wä. Ba ji̱ wä yɔk kɛ thiaŋ. Kɛ thiaŋ bi na wä cieŋ. Instead wä lar kɛ ni wä gari ɣä. Aŋu mi ci tuɔɔk kä wä päth walɛ. Gaari luɔr. Dhɔr mɛn ɛ go̱r ɛ ka̱a̱w dee wä pi̱th. Ey, ɛŋu thil wä carɔ, ɛŋu thil, no, lakin ni wä bi na nyuur cieŋ. Gaari. Wanɛ ti bi guic. Ɛŋa ba woc ɔ? Ɛŋa ba, hey, ɣän cä yu liŋ. In te mɛ ŋa kɛnɛ ŋa wä go̱r kɛ wä ba ŋa woc. But ci lat ɛlɔ̱ŋ bä. Kuɔm wi̱i̱ wä lat ɛlɔ̱ŋ. Dee cir mi ŋa nan ci lar wä. I̱ bɛ ŋa wä woc. Bɛ wä wä. Bɛ wä kä Salva Kiir kiɛ bɛ wä kä ramɛ. Bɛ. You see? Kɛ wee di kuɔ mentally cikɛ drain. Absolutely 100%. So yɛn Nuääri gua̱a̱ni wä ji̱n kɔn mi li̱w kɔn. Banɛ ŋa̱c wä ɛŋu ne kɔn. Kä why? Kuɔ psychology mɛ nɛn jɛ ɛn tämɛ wi̱i̱ kɛ why ni ɛ yɛ lar nɛmɛ. Ci yɛn ɛ diaal kɔn ci ben kä wi̱i̱ kɛ why ni. Ci wä kä Europe, ci wä kä Canada, ci wä kä United States, ci wä kä Australia. Tämɛ tɛkɛ ala tɛkɛ duel gɔr ti kua eliminate tämɛ kɛ why. History kɛ philosophy mëë ci nɛ kulɛ gɔr. Kɛ anything mi kulɛ relate kɛ social kua kä guiy la wä cär mi cikɛ ŋɔr. You know why? Kua ji̱n guer kä wä ji̱n mentally ba jakä wä tɛkɛ di bi believe ci bi car ɛlɔ̱ŋ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ba jani ji̱ kä wä ji̱n. Hey, min te mɛ ci wä gɔ̱a̱r kɛ nurse bi ci wä dɔŋ kä nurse forever, lɛ di nyin nurse forever. 'Cause now you will be serving other people. Ji̱n te mɛ thil mi ciek technology, IT. Kua ji̱n ca i̱ go̱r wä ji̱n biɛ bi ŋa̱c wä ji̱n. Kä why mɛ jiɛn ni kä Europe. Kä bɛ bi tekä United States te mi la liŋ ni wä kɛ 18 something. Ala history mi wä kä 18 something. A jɛn history. Kua mi ci dee wee lɛl jɛ wi̱i̱ beyond na 18 something. Bi kä why bɛ thil history bɛ lo̱k. Bi kä why wee no, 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 no. Nɛmɛ ciɛ ruac mi gɔaa. Kä why cɛ wee cuanɛ history cuanɛ ŋi̱i̱c. Kä why cɛ wee kuanɛ na jiö ji̱n ɛ min di̱t ni jɛn ɛ lɛt. Gɔ̱r in bi wä lät thi̱n kɛ wä bi kɛ wä go̱r ni wä bi mi̱th. Ciɛ wä bi history bi study bi ŋa̱c wä kä why gula guɔn kä yɛ lɔr ba. Kɛ wä rul America amɛ ca tok kɛ 18 something. Biɛ wä jiɛ wä kä why mɛ jiɛn kä Europe mɛ kuɛl ben kä America. Tɛkɛ ti cuali Indian. Indian kɛ 90 million. 90 million people. Cuakɛ näk in diaal kok. Ji̱n mi wi̱i̱ wä duel kɔr mi loni history. Mi wi̱i̱ wä duel kɔr mi loni philosophy. Mi wi̱i̱ wä loni duel kɔr mi wä kä politic. Tɔ diaal ti bikɛ wä thiam piny. Ci kä why wee no, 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 no. Banɛ na discourage. Kɛ banɛ kɛ jakä very slave mentally. Exactly jɛn tämɛ ci nɛn jiɛŋ kä Jubɛ. Hey 1983, hey 1983, hey 1983, hey Salva Kiir wa yië, hey John Garang wa yië. Kɛ wä di, kɛ wä go̱r kɛ wä ji̱n history duŋ South Sudan. Ba cuth wi̱i̱du. Now ci bi lɛ believe ni real history. Ciɛ jɛn. A jɛn ciɛ gar kɔn. Mi ji̱ ram pay ben ruac mɛ lat a jɛ mɛ. A wä gar kɔn tekä Jubɛ bi rɔɔd kulɛ thiec wä kari. Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn tekä Jubɛ cieŋ kɛ di. Mi nhiam wal mɛ cuali Walgak ca destroy. Ci Riek Gai Kok ben a tuɔn tuɔn. Ɣän tämɛ bi wee luɔc thi̱n Bol Cuɔl ya kuac guny nyanyin. Ma ji̱n wutdä berɛ. Kɛ ji̱ Walgak kɛl thilɛ wä mi yɔl Walgak. Bi kulɛ thiec wä how. This is because Riek Gai Kok jäli puɔ̱nydɛ ɛ slave mentally. Mentally a very slave person. Gua̱n wä ti̱t banɛ kɛ ŋäc. Mi ji̱ ram pay ben ruac mɛ nööŋä jɛ nhial kua continue ruac yɛ cäŋ yɛ wä ji̱n bi rɔɔd thiec wä gar kɔn how bikɛ te rɛy kumɛ mi ci kumɛ nan tekɛ Jubɛ. Ɛ wä mentally kɛ pɛy. Ku ram mi pɛy, ram mi pɛy. Mi ji̱n ja̱ŋ, for example. Mi ji̱n ram mi ya pɛy. Mi nan ca lar ɛ masteru ɛ jɛn la ku value than your own ambition. Go̱o̱r wä nɔm bia understand gɔ than your own ambition. Ala mi nan di car la ji̱n. Bia guiy wä nɔmɔ thilɛ luɔt. Min di̱t ni yɛn kä rɔ ɛmɔ ba lar ɛmɛ ma thɔ ti ruac la ruac kɛ Lul Gatkuɔth ti ruac la ruac kɛ Lul Ruac Kɔŋ. Lul Ruac Kɔŋ mi ya nan ɛ walɛ kä Wudiɛɛr ɛ ci wuni nuɔ̱ɔ̱rä da̱ŋ wäl mi cikɛ li̱w bɛ gua̱r ni kä dhieec. Thil bɛ ker wä yiëë. Ca riap bä li yak ni. Thil bɛ ker wä yiëë. Kɛ ciɛ mani ɣä. Kɛ ciɛ mani tɔ lat tɔ i̱ ca näk kä Wudiɛɛr. Mi ca Gaa Jiök walɛ mi yak ni näk di̱i̱t. Bi lur ruac kɔŋ. Biɛ wä nɛn. A walɛ jay bɛ ŋa̱t däŋ bɛ puɔ̱ni kä wäl. Bɛ puɔ̱ni one, two, three, four time. Salva Kiir wä yiëë. Paul Nang wä yiëë. SPLM wä yiëë. Mɛ cuali SSPD, SS Dinka People Force wä yiëë. Kiriɛn ɛn tämɛ kɛ wä mentally. Ɛ wä min ram ya näk mi naan kä Wulaŋ. Ram ya näk mi naan rɛy Lɔɔkä. Ram mi naan ca näk kä Wudiɛɛr. Ram ca näk kä Pangak. Cɛ ŋäc wä kɛ gan mani. Kɛ wä mentally. Cɛ rɛ mi la ku mɛ cuali ŋa̱t däŋ light. La Nuur duëëlu. Mi ciɛ gäk bɛ cuɔl bɛ wee cuic. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ wi̱diɛn la kuay switch. Completely. Ɛ ruac mɛ guɔ̱r wee jɛ Nuääri bia liŋ ɛ gɔaa. Dhɔran cɛ li̱w, cɛ li̱w baŋ. For example, cien tämɛ kuɔn nɛy ti mentally. Cakɛ jiö yɛn ci ja̱a̱ŋ cikɛ nyuur kɛ yɛn i̱ min bi nɛ kɔn iti min bikɛ luɔ̱c yɛ. La nɛy ti kɔn tekä area ni yɛn ji̱ kumɛ ɛ wee ba yɛ nhɔk. Ɛ Nuääri ɛ wee yɛn bia UN bia gaŋ. Ɛn ɛ gua̱a̱th mi ti kɛ ciöt thi̱n. Ca UN ca bi jakä wee thi̱n. Kɛ ram mi ken ji̱ mëë li̱eŋ kä yɛ yɛn nɛy diaal te kä lany ti. Laŋ ken mɛ cia nɛn ca kä waŋ mäni duel gɔ̱rdɛ mäni duel walɛ. Mëë cia nɛn ca Pangak ca bo ɛ ɣöö ɛ punishment kä ja̱a̱ŋ kä ɣöö ca kulɛ jiö yɛn ɛ da̱a̱ duel gɔ̱rdiɛn da̱a̱ duel walkiɛn. Ɛ kɛn i̱ yɔɔ bakä kulɛ ɣä nuŋ yɛ ɛŋa. Cien te mëë laŋ ken ɛ ca waŋ cu ɣöö te thi̱n na kɛ ni na̱a̱ŋ dhiec kärɔ̱ cu jiɛn. Kɛ ɣöö ci ja̱ŋ cɛ gööl ɛ cɛ a ci but garikiɛn ci kɛn understand. Ala gar kɛn gar kɔn kulɛ te kɛɛl kɛ kɛ ci kɛn understand. Kɛ ɣöö mentally kɛ slave. Mi ca kɛ wä nyɔk jiö matter ɔ cia duel wal kä laŋ ken cia ku dee cɛ ku gua yɛn ɛ gua ma kua control a iwä yɛn jiɛn ɛ thi̱n ɔ bikɛ jiɛn ɛ nyɔk. Yɛn ɛ bia lɛ wä bia tɛk duel wal mi ŋuɔ̱t kä köpɛ ɛ wiaa thi̱n wiaa da̱a̱ jɛ. Ca dee yɔ. Inɔ ɔ ca duel wal dee ɛ kɔn ga̱a̱n ni border. Kuɔ ni kä mɛ cual mɛ lual ga̱a̱wuth bɛ ni kä köpɛ bia gä. Kuɔ why? Ca thiec wee why? Kuɔ mentally ɛ kɛn ni dɔ̱ŋ i̱ wee i̱ bakɛ kulɛ nhɔ ji̱n di̱t wee dee i̱ jiö. Ci mi la lar kɛ jak kɔc ca i̱ ci jak kɔc car ya jak kɔc cɛ jak kɔc rɔl cɛ jak kɔc car cɛ jiö ji̱n nɛ muɔr kuën cä manɛ. Imagine. A walɛ ja̱ŋ ca ram mi la jiö wut nuɔrä ji̱n ɛ laŋ ken tɛ duel wal inu. Köpɛ tɛ duel wal. Pangak tɛ duel wal. Lɛr tɛ duel wal. Panyijiɛ tɛ duel wal. Wudiɛ tɛ duel wal. Wa tɔr kɛ nyin a iwu wiaa daakɛ kɛ wä jɛn ba yɛ kulɛ nhɔk nuɔri. Really? Laŋ ken per day. Per one day. La tɛn nɛy ti jiɛn da̱ŋ dhieec. Jiɛn da̱ŋ dhieec ti yiëë kɛ mi la cual ŋu ti yiëë kɛ ti te kä kɔmä. Yiëë kɛ duŋ walɛ nan. Mi däk yiëë nɛy ti jiɛn da̱ŋ dhieec. Ciɛ ram mi kɛl, ciɛ nɛy rɛw, ciɛ nɛy diɔ̱k. Nɛy ti jiɛn da̱ŋ dhieec. One, two, three, four, five. Nɛy ti jiɛn da̱ŋ dhieec. La yiëkɛ kɛ karabɛ. Ji̱n mi ji̱ ram mi thil i̱ wee mentally. Ca i̱ destroy mentally. Dil duel walɛ ma dil yɛn dee. But a ji̱n slave. You don't know. Min ŋäc kä ruaadɛ ɛ min ca lar ji̱. Ɛ your master. Ɛ wee ji̱n. Ɛ walɛ ci ɣɔw yɛ ba ɣän ɛ walɛ cieŋ ken ɛ ŋal keny. Instead wee ci cieŋ derɛ keny kɛ thaa bäkɛl kiɛ thaa bärɔw ɛ. No, cieŋ wee keny ɛ thaa bädäk. And you still, you believe it. Kɛ wee di mentally, you are no longer function. Wee nuɔrä guani wee banɛ ŋäc mi näk dhɔran ɛ leŋu. Yɛn mi ken kɔn wä kuɔ kɔn mëëdan mëë gɔaa kä gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ram mi mentally drain. La guɛy kɛ jɛ ɣöö thil ram tekɛ capacity. Tekɛ capacity ɣöö derɛ na lead, for example. Ala ci Bill Clinton. Jɛŋ tiri yɛn wä ri gɔaa. Ci Bill Clinton mëë cuŋ rɔɔdɛ. Cɛ na jiö. Duɔ tɛɛr ram mi ci duɔ ri de jɛn tekɛ tɔt raar yɔ. So, dikɛ thɔr biɛlä ni. Ci Bill Clinton ina jiö. Kɛ yɛn black. Kɛ yɛn kɛ wa̱i̱ni. Obama bia kuany la kuäär. Gat yɛn cɛ dee gɔaa. Aŋu? Kɛ Obama cɛ dee bi luäŋ kɛ jiɛc kɛ run waŋ. Mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä America kɛ thaak diɔ̱k kɛ wäär. Obama kɛ ɣöö mentally a slave, cɛ rɔ bi luäŋ. Ci Obama rɔ bi jiɛc. Kɛ ɣöö wur mi pɛl. Cɛ kawai, cɛ black bi jiök. Kɛ yɛn black. Ca ŋä jiök cië Bill Clinton. I̱ ɣän, i̱ kɛ run waŋ i̱ kɛ thaak diɔ̱k i̱ cɛ rɔ dee jiɛc. I̱ kä ca wee ram mi black i̱ ca dee kuany ŋa America. Cɛ na jiök yes we can. Kɛ riɛn ɛn tämɛ ram mi very smart. Ji̱n mi ya jiök Laŋken i̱ biɛ wä waŋ i̱ Nathɛr i̱ biɛ wä jiɛn mac. Mi ji̱ ram thil di na jiök no. Kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ kɛ cië ma̱a̱ri. But no, kɛ ɣöö mentally. Ciɛ mëë ci Obama mentally, Obama ciɛ slave mentally. Cɛ mëë ciɛ guic, ɛ ji̱n ciɛ Bill Clinton. Ciɛ guic i̱ ɣän i̱ cɛ rɔ dee jiɛc kɛ thaak diɔ̱k kɛ wäär mi ca America ya lɛl i̱ kɛ ɣöö ɣän i̱ ɣän slave i̱ kɛ ɣöö ɣän i̱ ɣän ram black. Ci wur cɔal i̱ Obama wee no, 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 no. No, no, no. No, ciɛ mɛ kɛnɛ liŋ gɔaa. Ɣän ciɛ ɣän slave mi nhiam. Rɛwdɛ ɛ ɣän ram very smart. Yɛn blackni, ɛ yɛ ca jiö i̱ ram mi black kä America cɛ dee cuɔ̱ŋ. Ɛ la kuäär. No, ruac mɔ. Ɛ 19th century. Canɛ ŋot ɛ la slave ni. Yes, we can. Ɛ ɣöö dee ram mi kɛ white. I mean, ɛ ɣöö dee ram mi black. Black man. Mi te thar ni kä Kenya. Mi te thar ni kä South Africa. Mi te thar ni kä South Sudan. Ŋot ɛ dee la kuäär kä America. Cɛ wee yes we can. Kɛ ɣöö jɛn ciɛ slave mentally. Ɣän go̱o̱r ɣöö yɛn nɛmɛ share ji̱ ram mi te thi̱n ɔ, please share, share, share. Kɛ ɣöö ɣän mi go̱o̱r ɣöö biɛ share kɛ ji̱ jɛn. Ga̱r kɔn majority kuc kɛnɛ ɣöö malec mi lar nɛmɛ ŋa̱c jɛ mäni ɛ kɔn diaal ken kɔn ɛ duel gɔ̱rä. But gua̱a̱th tɛ gua̱a̱m tɔt ɛ määth. Ŋa̱c jɛ ɣöö canɛ tɔ dee bɛl kɛ ɣöö ciɛ duel riɛn kä ciɛ duel raan. Ciɛ jɛn. Ɛ ɣöö bɛ kän ken kɔn gɔ̱a̱r. But gua̱a̱th tɛ gua̱a̱m tɔt. Ɛ ɣän i̱ yɛn share kɛ ɣöö ba wä jiäk kɛn. Ŋa̱c jɛ ba wä jiäk kɛn. Kä yɛn gaat kɔn tekɛ, ci ji̱n Dɛn Tuaŋ. Ka̱ny ji̱ kulɛ nɛn a walɛ dɔ̱ŋ tɛ gua̱a̱m tɛ ti lä thi̱n. Ji̱n Nyadɔw. Yɛn nɛy diaal kɔn tekɛ Facebook ni. Go̱rɛ ɣöö nɛmɛ. Kɔn go̱rɛ ɣöö dhɔran ɣöö banɛ luä. Tɛ ti ŋuan go̱rɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö yɛn ɛn ram mi tekɛ Facebook. Mi kua follow ɛ Nuääri. Ŋäcni ɣöö ji̱n ti kɛ role kä community dan. Ti kɛ role kä community. It's not about politics kiɛ party mi nan bi ti thi̱n. But ma bi dhɔran ka̱m raar. Ram mi ciek taŋ gi̱ny canɛ bi nyɔk jiäk aarɛ. Taŋ gi̱ny canɛ bi jiäk cɛ li̱w. Gatdet cɛ li̱w. Paulina Matip cɛ li̱w. Nɛy diaal dee kɔn ɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö dee kɔn luä cikɛ li̱w. Nɛy di kɛl kɛɛl ci duɔl ciɛ wur di̱t cɔl i̱ Gatwec Duel. Ciɛ kɛ ŋa? Ciɛ kɛ ŋa? Nɛy di kɛl kɛɛl kɔn. Thilɛ ca kɔn bi luäŋ kɛ cuɔp. Ciɛ mɔ la Nyadɔw na la cuɔp nɛy di ŋuan, Mary Nyadɔw bɛ nɛy di nyin ŋuan bɛ kɛ cuɔp. Bi Dɛn Tuaŋ bɛ nɛy di nyin ŋuan bɛ kɛ cuɔp. Bi Cieŋ Nɔa bɛ nɛy di nyin ŋuan. Inɔ kä gar kɔn diaal kɔn. Ci Gatwec Duel ci na bi cuɔp luäŋ kɛ cuɔp bɛ kɔn cɔl kɛ telephone. Ci ŋa kɔn bi luäŋ kɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ dee kɔn luäŋ dee kɔn kulɛ la ruaacni. Ci mëë la Gatdet mi cɛ ruac. Ci mëë la nɛɛnɛ wut cɔal i̱ Marial Gatluak bɛ mi cɛ ruac. Bi Nuääri diaal ba tetkiɛn pa̱t. But kɛ ɣöö ŋuak diaal ci wä kä internet ca kɔn bi ma luäŋ kɛ cuɔp. Yɛn gaar kɔ diaal kɔn tekɛ Facebook ni. Wuni kuɛ Facebook ni kun kuɛ kä values. Kä ɣöö bia ti ce̱tkɛ ti̱ti̱ go̱o̱rɛ ɣöö banɛ wä kä psychology. Aŋu ni dhɔran ɛ gaarɛ. Mi ca i̱ kuɛth raan ci ɛn Gatluŋ mi yaŋ kuɛth raan bäli jɛ kuäär nɔmɔ thilɛ luɔt. Ciɛ jɛn in dee dhɔran nɔm. Leni jɔɔr thɔŋ mi. But mi dee dhɔran. Mi dee dhɔran kä gaari ti̱ti̱ te te kä Jubɛ ti. Mi lɛl lur ruac kɔŋ. Mi ya lɔw da̱ wäl mi yaŋ ni walɛ bɛ puɔ̱ny ni wä kuɔr. Go̱o̱rɛ wä banɛ understand why. Why? Mi ca nɛy ti ŋuan bi yakä ni dhɔrun walɛ bikɛ nɛn kɛn ga̱r diaal nɛmɛ Lur Ruac Kɔŋ, nɛmɛ Riek Ga̱a̱c Kok, nɛmɛ Lol Gatkuɔth, nɛmɛ Ŋuɛn Miny Tuil. Walɛ ba rɔ jiɛc nhial ba patkɛ ni tetkiɛn ni nɛ, patkɛ ni tetkiɛn ni nɛ. Why? So nɔmɔ go̱o̱rä wä banɛ wä kä psychology dhuaran. Banɛ rɔ̱dan thiec wä why. Mi ji̱ ram mi tɔ mi tɛkɛ duni mi tɔt mi ciɛ wä liŋ thi̱n a wä psychologically a wä liŋ ŋu. Kurɛ wä biɛ la nuɔri. Ku world ti kɔn thi̱n a walɛ ɛ different than world of yesterday. Ɛ walɛ mi ci ja̱ŋ nɛn ɛ walɛ ca nööŋ tiɛtɛ kɛ gɔaa. Paul Nam, Doctor Paul Nam. Ɛŋa na liŋ either tekɛ master degree or tekɛ PhD. Cäŋ mi kɛ pek PhD kɛ ja̱ŋ. Ŋäc yi luɔtdɛ nɔmɔ. Ŋäc yi luɔtdɛ. Psychological mi lat kɛ ɣä kɔn. Go̱rɛ wä ti banɛ kɛ lat nɛ kɔn. Ɛ ɣän ji̱n message mɛ share a wa liŋ ɛ kɛn. Ŋa̱c jɛ dhɔra ciɛ dhɔra mi ba̱a̱ thi̱n. Kä kɔn ti nyirɔl. Ca duel walɛ mi duŋ di̱i̱t inan mi la luɔ̱n ɛ jɛ nan dhieec. Ca bɛ destroy ɛ wut mi cual gat kɛ to̱l ciɛ kɛnɛ dhol mi cual dhol mi duŋ tiit mi cual Bol Makuëë kɛ wädi kɛ Islam mentality. Just simple like that. Kuɛ kɛn mentally, mentally ca rɔ cual wä kɛ pɛy kɛ ja̱a̱ŋ ja̱a̱ni already. Kuɛ ram mi tekɛ Islam mentality kuɛ nɛ kä ma cä la guɔmɔ. Biɛ jiɛ wä mi nhiam. La lä ni security la lä jɛ nhiam. Ɛn bɛ tek i̱di. Bɛ tek ram mi rɛdiɛn bɛ kulɛ gui. What kind of leader is that? Tekɛ leader mi la lar wä ɣän tek dee bɛ tek di kɛ nhiam. Bɛ tek cɛp bɛ kulɛ la jɔw. No. Ram mi la go̱r wä la bia leader ɔ la go̱r yɛ kɛ kui̱ nɛɛni ku. Ci yɛn la go̱r yɛ kɛ kui̱ nɛɛni ku. Bi nɛɛku ba security du ba kulɛ guiy kɛn. But gari kɔn diaal nɛmɛ lurɔ ikɔŋ nɛmɛ ɛn gari diaal tɔ. Jɛn ɛ ya lar nɛy Gatkeek. Gatkeek Tol ciɛ lör yɛn nɛy kɔn ka bal diaal te nɛy dulä ciɛ mɛ. Yɛn nɛy tin te mɛ cuɔp bäl yɛn kuɔr. A cäŋ ken ɛ kuɔl ɛ cuɔp ɛ cäŋ ɛ te nɛy dulä ciɛ mɛ te kɔn wänɛ mɛ. A wee ɣän mi wee kɛ ɣä kä ja̱a̱ŋ. Ciɛ wee nɛnɛ i̱ ja̱a̱ŋ ɛ kumɛ. No. Wakɛ kɛ wee ɣän wee jɛ wee Salva Kiir cɛ Junubin diaal cɛ kɛ nyan. Ŋuäni wee kɔn banɛ rɔ̱dan mat ja̱a̱ŋ inɛ jɛ no. Nɔmɔ ŋu slave mentality. Kɛ mi kɛ word in dɔ̱diɛn la cual kɛ jɛ ŋu, submission. A wee ci ran ji̱n tëëdu kɛɛliw ciɛ submit to ram mi dɔ̱diɛn. You don't believe a wee ji̱n puɔ̱nydu, ji̱n puɔ̱nydu. Ŋot di survive without ja̱ŋ, without ŋa, without ŋot di survive. No, this is not min ŋot wi̱i̱diɛn. They don't believe in that. They don't believe that a wee me as a Galuk, I can survive without Salva Kiir. I can survive without Riek Machar. I can survive without Geru. They don't believe this. They believe in who? Mi thilɛ ja̱ŋ, mi thilɛ Salva Kiir, ɛn Lol Gatkuɔth, ɛn Riek Gai Kok, ɛn guɛcni dhol tɔt yual dinɛ. Can you imagine? Dinɛ ca go̱o̱r. Guɛc ruac ɛ wä ruac kɛ Bentiu. Guɛc ruac ɛ wä ruac kɛ dhol duŋ ti cual dinɛ. Ruac ɛ wä ruac kɛ Bentiu. Di yɛ ŋa̱c ɛ wä dinɛ yɛ kɔn lɔw tɛ pay nɛ yɛ kap ɛ guŋ guŋ. Ɛ mi ci dinɛ ku ben ɛni wä cɛ mi gɔaa lat ɛ pic.